Ba ita hotu ita Salvador no liurai. Respeitu ba reprezentante Sua Exelénsia Ministériu Edukasaun nian, Señór João Botelho, no Diretór Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Prezidente Komité Nasionál Patrimóniu Kulturál Imateriál Timor-Leste nian, no mós ha'u-nia respeitu ba Diretór Jerál, Diretór Nasionais no xefe departamentu sira husi liñas ministeriais sira hotu, inklui Ministériu Edukasaun, Juventude, Desportu, Ministériu Komérsiu Indústria, no mós ita-nia Diretór Nasionais, Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru, Igualdade nian, no ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, Timor Aid, TSL, no mós Fundasaun Alola, i ha'u-nia bondia ba ita hotu, liuliu mós ba ita-nia inan sarunai sira. Bondia ba ita hotu. Di'ak, lori Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO nia naran, ha'u hakarak hato'o ba ita hotu katak ohin ita marka pasu importante ida ba ita-nia luta ba salvaguarda patrimóniu kulturál imateriál, liuliu tais. Dezde ita hetan rekoñesimentu, depois de ratifikasaun tais, ita hetan rekoñesimentu nu'udar patrimóniu kulturál imateriál Timor-Leste iha lista UNESCO nian. Ne'ebé mak presiza salvaguarda urjente. Timor-Leste, governu Timor-Leste, ka Estadu Timor-Leste, liuhusi Komité Nasionál Patrimóniu Kulturál Imateriál, ne'ebé mak envolve liñas ministeriais no parseiru dezenvolvimentu ka sosiedade sivíl barak. Ita iha kompromisu hodi realiza programa barak ba salvaguarda tais nian. No programa sira-ne'e mós inklui ba estabelesimentu rede sarunai, iha ne'e ita-nia inan rede sarunai sira hamahan an iha rede, asosiasaun rede sarunai, no sira haksolok tebes ho ida-ne'e, tanba sira bele sente katak tais hetan valorizasaun ida ne'ebé mak di'ak, la'ós de'it iha parte kultura, maibé iha parte komérsiu nian mós, inan sarunai sira barak haksolok ida-ne'e. I depois mós ita iha esforsu ba sertifikasaun tais, ne'ebé mak la'o ho di'ak, ne'ebé mak dirije husi Timor Aid, no liñas ministeriais sira hotu. I ita mós iha programa barak ba kapasitasaun tais nian, iha inan sarunai sira barak ne'ebé mak aprende kona-ba halo kór, oinsá hakór kabas, ho materiál sira ne'ebé mak mai husi ita-nia to'os rasik. I depois mós ita iha esforsu barak ba iha oinsá atu uza tais sai hanesan uniforme ba iha funsionáriu públiku no mós estudante sira. I ita agradese tebes ba Sekretáriu Estadu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós Komérsiu Indústria, ne'ebé mak foin daudauk aprezenta rezolusaun governu, no hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, atu oinsá ita bele uza tais hanesan ba iha uniforme. Assim ita hotu basa liman lai ba ida-ne'e. No mós ita iha promosaun tais liuhusi média sira, iha talk show, no mós kapasitasaun barbarak ne'ebé mak ita hala'o, ohin loron ema barak, la'ós de'it katak tais mak ita-nia identidade, maibé sira koñese tais. Sira koñese tais nia motif sira, nia signifikadu sira. Ida-ne'e grasas ba iha programa sira promosaun nian, no liuhusi programa sira iha televizaun. No ohin